Ndizi TV obwenso bwomugusi nigo sorogonko bwogusi neji kaunti chito etanaine buna kaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195, Go TV channel 824 na free to air decoders, digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo ikoye nyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekyo korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu bwomugusi. Omokene no karanda ukaribie stera nyago seta. Omokene no karanda ukaribie njera nyago seta kaingucha kainkoronga. Oreya Chingigikero cy'umugusi n'umurobyo w'igikoro cy'umugusi uyure nekirenga ikigukomanya chimbwe cy'umugusi chinyenjo chinsoni amunoboroso bw'omunyagitinga yo bakomanyi nagiango era abana bamura bakabekirwa service egesara tekyumungo mugakabachegesa mugakonya kubateye mangana ayu no mungina nero karansana babanda ari nyumba manyase ba karansite naro komya bayiseke abaganga abari kunyara baraseme ino umuralia Vincent Onyancha nigo isaransiri n'abamanyi b'ikigusi iriwo kunyoria kogosemia nagukumanya iguru y'ichinyiga kirecho chingekero cy'umugusi agano tokuriga yamange tokwana mange kero togukwanira igoro ye chingekero cy'umugusi twesemye kigusi na kebinto byare na kebinto bire twari tarikinere kira ritukulia la misi chinsa ibiri chabutuko na boigo moiroro ritukulia juma chinsa isano na ibiri nejideke kumna isano chia mugaso setunde baba ngai tenga kitoke moiwe kire mambia jama tuku wiki gochakire Jumatatu goika ijuma chinsa kumna ibiri cha mambia goika chinsa isato imeya Ndizi TV. Una botambe toko chakeli ritukuliao ase ogwansu tumere na manga koraganire kuritukulia igoro nabo tukobogima konde bone mambia ni goto kwarigania ase morobiri ogwe ensaki umete sara numete ensaki enzakia umete na mugasogete umete mambia ewa no mada tena ki tiganda sokye gerogo isiko nda nyenzaki na nenzaki umete ne bwate vitamini nebwate ona entwe manjo moriya lintura gotika maiga imana tuno to ko vitamin D gete vitamin D Murubiri no yo mubuka ugochakia na kurosa ritukuliao asenjiri ndunge kigma enzakia ya Ndizi TV asugo kumanya iguru y'amangana siasa aliyatekire obuchenu chisemi richiko na boigo iguru y'amangana yigenka karo wiki wechera kuneri ya Kamiti Maximum Prison egitire iga imineti igota keirobenye mali bakokore egesibo kiao kiri wa spiritual sejereyo umirana na Sara Untita na Brighton Makuri emitandao Facebook ni gotonyora Ndizi TV News na sensemo ya YouTube ni gotonyora Ndizi TV News na sensemeli ya Twitter na bogoto tweet ase @Ndizi TV News inadhina tokonyora uchumbe yao asenjira yogotirano boigona bagotonyora gwetera asenjira ye SMS osebali mogotorora kurwa sinsemo chama chingumbwana nsyesimole tokoroka diaspora amogotonyora gwetera www.ndizitv.or.ke utarasoka ku nyumba mwao ni mambia yao nigera unchurigie imeya Ndizi TV. Sabaria yichi kilomita chinyinge ni yego chaka nekerengerelio kyo gikubikira umupia yaunchuka nakoba obwonchoreria obubokororekana asumurubulyo bw'esabaria y'obwonchoreria nigo tokwemanya amanke igoro y'ogo chaka obwonchoreria koremereria na boigo kumanya ebitango biria biraroro boigo nigo tokwirira igoro y'abaria baikiranire neganka yabo y'ogokora obwonchoreria bw'ebirenko bigoro Mwancho mulina kwaria ririme y'omurubiri bw'esabaria y'obwonchoreria omurubiri kwa yetu na inche Ndemos TV umerana
na Steven Ndemo kira rituko rya Lamisi enseye muninusu ya Maragoba na Boigo Mwiroro rituko rya Jumatatu chinsa isano nibiri n'ikitegeka 15 cha Mugaso imeya Ndizi TV. Obachenu ni goboro bwengencho muno asubugima bwawo kurinda asagwetanaine nako yachena buna gokoro bochenu gotwara enyumba ya kebara na macha makinonuku na kurinda chindagira chiriokoria na guchiria sebirengo bibwenerete nkokeanie amaruiri ao umirana na Janet Nyamuamu asago koherera na kogosemia iguru yobochenu gakubwatrana n'abanyagitari ao asumurubirio wokomenyukuya kebochenu. So that is why we are teaching mwanchwa murigereria omugusio ito mwanyagetingo ito inarito kirito kana tokoraririwa gatokuria na riratokonye igori toke tokoraririwa ndikakitomenye buya kebocha una gotambe ngobatabinga eanje bwanje kira ritukuria Jumatano enseye munenusu ya Maragoba Aigandizi TV. Kero muntu nabwatu muganoye kurwe iburetwe guikabono kurende ngero igentekemo kegwatanana omugano yomo guchesu muganonde negentekyo numukia bugwetoma kegima ekerenge kenene asumurubirio yo no kurbugo sigita guchase omontonde erionere amanye gwetoma gwikibirengo byigoro. Brian Sagini Isena nigaidire ribagirio na gwisaransa n'abantu ao iriogo kolentera emegano yabo kira ritukurie Juma chinsa ibere chiabutuko na Boigo Mwiroro ritukulie Jumapili chinsa isano neseto goika chinsa kianda imeya Ndizi TV. Ndizi TV Obwansu bw'omugusi omurubiri okubwatya nigo kuligirirwa n'ebigori byonsi. Abaminto murase bituna byagusi nabakwanira ya muri mwensi asomo nene litukolia lero na indi namo bakire Nyasaye asinge njo murobelio oboka na Nyasaye kurwa se television ya Ndisi kurwa se omuchobo songo kubaletera tole lingana lya Nyasaye na oyo kubaletera no mu Bishop Sami Momanyi kurwa se kanisa ya OPCG Nyabonge gose omujoli bwege chini kubaliga ninda sema mbia bono aseliri koliche nulya Nyasaye ndara soma ninda dengo tebinga Nyasaye na wanjete na kiekora nende litukulia lero ayekwanyolire kole moyo ase igoro ninda gete togende ase lingana lya Nyasaye na gututaragenda ninda gete tosabe omonene ase lieta lya Yesu Kristo na kubakire nende nakoirobone na singenjo ichinga kichiga naende kwanyolire libaga gusanga mona baminto lingana lyao nimanyete amangana na mange bagoetera igona sabire ngakuba gotegerera lingana lyao obakonye banyale gusuka guchie bitambo kerobinde twasabire asokwegena ase Yesu oyoro mostori ito twensipito tebe amina. Lero ndete kubaletera lingana lya Nyasaye kurwa se gitabu gya omuchakano ninsome bibungo bishinini kontara chichoro ndete tosome gitabu gya Isaya ne 43 ndagete gusoma 15 na 3 na 19 ebibiri ni awatebanga timo baisa koinyora mangana kale gusekolengereria igoro y'ebintu bya etire Nama ninkole lingana liya lingana elio lia chakire koroka ine timoliroji nindo isienjera aseroro nintubokie chindoche asense enyomo amangana ina ya Isaya nende nindagete nsome boigo gitabu kyomo chakano ndagete nsome
eyemo 25 gitabu kio mochakane eyemo 25 na kero kinge bwata mang'ana akogenda mono korandi kweli tukolia lero ekero ngende to kwaligania nga omonene ngoro ciare njira asenjere tali 25 megoteba nga elio Nyasaye agateba tiga tokoro monto asomo gweka noito otuwekaine agambere chinswe chia nyanja ne chinyoni chikoiruruka igoro ne chingiti chigotuwa ne chingiti chonsioro sana na ense yonsi ne chingiti chonsi chikwagura igoro asense mbuya mona asenge njoye lingana lya Nyasaye bono nindagete toche aso koligereti ase TV yao nindagete gokwana lingana limonga tikwa iboletwe aso gosira kole nigo kwa iboletwe aso kobomo bui aso bogima bwao design ya Nyasaye aso bogima bwao ekero Nyasaye akolengera ligotongo monto niga gotongo monto elinda nyoro bubui aso bogima bwae omonene namanyete nga emechando ne menge togwetera aso bogima obo lakini natoganeretie bisiebi yabyo kobaba bui aso bogima bwaito asogo chakera nindagete nkwana lingana elimo ose point ya megoteba nga omonene natumanyete kero kenda abantu abange nigo bakomanya ose nigo mumanyete nga obogima nigo bogochaka kero kende ekero mamomi nabaire morito nonye nase gisemi chienseye abantu bagoteba nga life starts at conception lero nindagete ngoteba lingana elimo nga lingana elirya Nyasaye ebibilia goteba ngo omonene gatumanyete nonye nekero konye tutarabo emambi yabone kero ndigeretiga omonene namanyete litukeringa no base television ya ndisi elindotegerere lingana lya Nyasaye nabaire ngo batebi nga lingana lya Nyasaye nobogima bole moyo asobogima bw'omonto ekera aliganirie obogima obo bwaito tomanyete ebibilia okwana buya kegima ase gitabu ekio kia Isaya 45 osoma 19 15 amo na 19 egesongo bagokwana buya egesongo ngwamba kirikoleta obwansugete ige okwana nga forget the former things, do not dwell on the past. See, I am doing a new thing. Abantu mbanje tekomenyera mangana akale. Abantu mbanje tekomenyera mangana akale. Elio anyara kobaite myoyo. Ekero toko mokorera Nyasaye. Amangana nale twakorete kale. Ase chinga gicho gutamanya. Abande tukababa levi, abande tukababa baiti, abande tukababa tumani, abande tukababa bantu bechinge chinyinge tukagenda maminja ya Nyasaye. Amanganaya kero kendi setani naende nko ya letale asobogima bwaito naende onyara gotuinyuria amangana ali twakorete naende onyara gotuita moyo nakiga kogera lero abaligereri bane barase television ya ndisi na chira ko bamanyinga ki tako na komenyera amangana kale amangana karo kuna goteba nganyalebe ninga alinge iga nyaleba gankolera iga iba mangana ali akale ikyagera bono kwanyolire obuye bwelingana lya Nyasaye kwanyolire libaga lyo gotegerera lingana lya Nyasaye nonye nero buno ligerere tiga Nyasaye nakobegeto elindo nyare gotegerera amangana ya Nyasaye anyare gochenja obugima bwao omonene ngo chigokora ari gente keya asubugima bwao inyoranga nyumotara toka asubuiko bwense Nyasaye nakomanyete muna nobo abantu bali Nyasaye abekirororo abande bali kintereba Nyasaye namanyete abantu bande bali chikondagita Nyasaye namanyete abande mokore bibarua semigono y'abantu Nyasaye namanyete abatenengu Nyasaye namanyete ababwata chioteli chingi ya Nyasaye namanyete kirege ntoga yakolekana asubuiko bwense Nyasaye nakemanyete
nonye n'emechande lyokonyara goetera ase obogima bwao nyasaye namanyete buna nerororo timokubia ase emechande eyimo goetera emeroro eye yanyarire kobaita omoyo eyere emebe mono nabo yabete gokingaki chiaye obwo omosombo nyasaye emechande menene ekamonyora lakini nyasaye nayemanyete nyasaye narwete ribaga agatebi saitani ng'aki tokuna omoyo oye emechande yogoetera nyasaye nanyemanyete notakeire oba omokong'u notakeire bwebeke chinguru erinde onyare gotwara gosemeria ase obogima bwao omonene niga arakore amang'ana amaya ase obogima bwao iwa ekero rioka oranje gotegerera ring'ana riaye ekero oranje koriigwa ring'ana riaye oribeka ase obogima bwao richake kwama korume yao ochake gokora buna ring'ana ria nyasaye rigoteba omwarigani kristo ase obogima bwao achaka amang'ana amaya narorire nyasaye ogokonya abanto barenge beklasi egeke banto batabwate kenda ase chinyomba chiabo koriri bamwegenete kristo ase obogima bwabo amang'ana agachaka gogonjoreria nonye naye amang'ana ngonjoreria ara ase obogima bwao tagokwa omoyo aye mwegene kristo ase obogima bwao na kere gento nkenyare gokorekana ase obogima bwao oko korigeretia amarandi aya naende nintete gokwana amang'ana begorose egetabu kia Abaefeso eyemo isato ige gokwana ng'a ogotogia kobe ase nyasaye tato itore igoro oyo ogosesenia abanto bonsi tiango ngesoma ase omondu bw'ekegusii egetabu eki kia Abaefeso ntagete gosoma ase omondu bw'ekegusii ekiagera ring'ana erio rikombeka omoyo ring'ana erio rikombeka omoyo sana egetabu eki kia Abaefeso naende gegokwana buya eyemo tochakere isato igegokwana iga nyasaye ero monene oito Yesu Kristo atogiwe oyo tosesenirie ase Kristo nogoseseniwa wonsi kwomoika ase aria igoro nyasaye oyo oro monene oyo tosesenirie goetera ase Yesu Kristo amari obwate inyasaye okoire chiombo bwate bwo nyasaye okoire goetera ase Yesu Kristo ekiagera nere bweruete rinde tonyare konyora obogima bwa kare na kare inyayamana gokwana ng'a unatocherete asera ritang'ani ense etarabe kuoborosho erinde tobe abachenu tutari na komocha ase obosio bwa nyasaye kwabeiro erinde onyare koba omochenu ase obosio bwa nyasaye totwara naende amang'ana ande amange akonyara gotwara chi question ase obogima bwao otaiboru nyasaye nakomanyete omong'ina oria namanyete buna norororo omong'ina oria emechande yokonyara goetera kora ase enka yao nigo ogendete korera ng'abanto bagochandire nyoko biara nigagochandete ayamate nigegochandete nindagete nkomanya rituko ria rero ng'akonya otarasoka omochi oyo nyasaye namanyete iraneri nyasaye mbuya mono ase kera ring'ana naende kari obogima bwa asare ekiagera nakomanyete ejumapili yali narenga ase kanisa ya OPCG hali asomo jibwege chini nigo nakwanete n'abang'ina barororo ng'aki amatuko nabako bamabe emechando nabego konyora ase obogima bwao kwamana kong'anya korwa ase enka yao ng'emechando yakonyorire kwagenda gochia seino abang'ina banga buna abwo tibamanyete ring'ana ria nyasaye ekare emechando yakonyorire bekariru riao inse morangere nyasaye nero obwate chinguru chiogonchorana hali atari boronga ase obogima bwao erinde anyare koba boronge nyasaye oito natomanyete obogima bwaito bwa kera rituko naende natwariganirete obogima obuya ekero rioka toramosasime ase kene na ase omoika ring'ana rinde ntete komenta naende ria kabere ndiri ng'aki intuti twechoreta ase emereme ya nyasaye ritang'ani ona gotebi ng'a nyasaye nakomanyete konyora otari borwa ase enda ya mama omino nyasaye nakomanyete namanyete ng'a noiboru nomong'ina okoroku Maria oyonde gose nkerubo oyonde gose ning'o nyasaye nakobang'ire tonyare koiborwa ase omochi oyo
korana banta bange bakwira na bate banga ingikiandie tengaja kuiboru omochioyo ingikiandie tenda ibolo tu omochiorionde ya bwe sore nonya sai abange tonyare kuiborwa asobota kobwo na nyuma go kwa mwegenire agosesenie abantu bache gotebanga amaene nyasaye imoya ro yokurusha abantu nsekegima ringana lya kabirende dokobekera ase kondigerete ase television iga nelinga ki it is God who chose us inyasao tochorete intwe asobo koleri obo nyasao tochorire asoko menya sobo ikobwenze inyasao tonyorire nende nero twanjire tonyare komenya asobo ikobwenze ekero narenga se skuru ninginyorete lingana limo omwalimu asometie ekero inginyorete lingana likoro kunga choose iga nkwanirete gana monginyorete gesonge gikia choose is to pick something from very many things. Yani ugo chora. Na bonda kete kwege nanga asaba anta banga subu ikobwense nyasaye nanchole tokorwa sega tigati yabo no yene kerongo korandelia mangana ya nyasaye tali abantu bonsi barangeli ukwana mangana ya nyasaye na inje nyasaye oncholire na aya sogo kalemiremo yao na nyasaye gochorire ororo ekero nyasaye gochorire na tagitonyale koba omwegenwa asobogima bwao inga nyasaye atochorete kurwa nyasaye ochorira abandi kurwa se egengi y'abantu bateri abegenwa abataya yabange bataya yira sobuiko bwense nyasaye ngo cyaro ochora kurwororo kwa rwororo ninyoteli tukelimo twarengo mo chokeroka twagendete kurande lingana lya nyasaye mosubati oyo maka minyoka akanyora lingana lya nyasaye ekeranyora lingana lya nyasaye akamana gotebanga na linyorire lingana lya nyasaye kona arwarire kiera na abairo motaya yi asobo ikobwenze tokamotebirema enga kiyogo tamanya nyasaye niga umbetie amatuka masini ni musubati oligaenda gopimwa egatoka mbu yale tararwara tokamobaka nyasaye ngai nyasaye gochorire kurwa na kororire kole gurubu yabalebi abange nyasaye ngo cyale gochora kurwororo elino nyale gotigo botindo narorire gotara nebibage binge bande barabaiti nyasaye ngo cyale gochora kurwororo aserie talia Yesu Kristo elindo nyale kole togo semelia asobogima bw'abantu bande mbakoligereri batebe ngamaene nyasaye imoyale egitabu gya Proverbs gitabu gya merenganyo ndagete gosoma gosenda tego quote ase gitabu kya merenganyo emerongo 23 isano na 2 ego kwananga as a man thinketh in his heart so he is buno muntu akolengereria asomoyo ye buno kolengereri bunaye no muntu busa na inde buno gukora ko bumuntu busa buno gukwananga inche nyasaye ngonkonyare inche guikanyare ko bumubwe inche guikambo mubwe na inde buno ko bumubwe asobogima bwao egerie kobomo buya sobogima bwao ekiagera buno muntu akolengereria senkoro yaye ime nende nabakoba abantu mbale balenga bataka bakalengereria sebirengeri byabo ime bakanachana ngo chakande byasara bagachaka chinchugu bagachaka mesie bagacha chinyanya bagachaka geosikegeke rero no babwata gituka chine na somo chobosongo ekiagera buno balengereria senkoro yabo nenda mangana ina bachetakaba abantu mbale abangende tokoranderia nchiri litukolyalera yo muligero lyone indagete gotebiringana elimo mwaligani yesase obugima bwao elinde atake gonchura obugima bwae ebirengereri byao gogotara kwalengereri obubui gokoramwa kwalengereri obubui bantu kubago gocha ay kwalengereri obubui kwalengereri obubui wakora emirimo n'amabokao nyasaye onyara gogosesenia ekera abaibuli baito bachetamo ekera baumiranete abaibuli yaba mbalingi nogo semelinga mbache konyora abana lakini nyasaye namanyeta abana bagocha konyora na abaibuli yaba hayo ntweka nyasaye namanyeta abuso kuiburu tako nakolera mono ayemo semeli nyasaye na kekwerengo ni abantu bandishimbu ya mono station ya ndisi ya tolete irilibaga turandi lingana lya nyasaye nare gocha konyora abuso ndigeretie lakini wetera television yeye na konyorire na gokoletera Yesu simba ya Yuda eye kunyara gonchuro bugima bw'abantu abange nare
tindaro ronde bwensi oruro bugima bwaye nabo tautia gukwana oyo mosemeiri Nyasaye nonye n'abana baye bakuburwe gendo bakori oyo ndigereretie lituko lya rero nacho bugima bwao omonyole Kristo asobugima bwao elinde anyale gonchora ebirengeri byao tikwiboletwe elindo nyale ko bamole byorale nsabo tikwiboletwe elindo nyale ko bomuhiti tikwiboletwe elindo nyale ko bomoserati tikwiboletwe elindo nyale ko bomonto bosa kolende Nyasaye akaroshomorobelyoye elindo nyale ko iborwa wetera soko iboru kwao omonyole Yesu Kristo ekero kwa nyolire obugima bwao bochenje otoe obosemelia asobugima bwao ngokwana ndasinini asigitabo ky'Abarumi eokwana asebinto byonsi intutu abeira baboyi nondete gukorera abunga asebinto byonsi aseme cyane yogotera nindagetonyale kobobubu ase abaibya ubakwibire bintu byao wakura moyo ya nende Yesu nanyale ko renew your strength Yesu nanyale kwigole bisheli bya ebingao nendo nyale konyora ngakwiranira ali se kwarenge ningi nandagete narenga ukwana lituko lya rero taleba kiroke nabora nyole ni okwanyolirigo ja se television ye kwanyolire ngenderete omonene namanye tubugima bwao omonene nero gocholire abwese kenyolo kyanya mataro menyete ekyabo songo ne kyamenyinkwa amona gochinyaramba gali rogoro omonene okobe kiroro lindo nyare koba oborori boli moyo otene inase chira chiaye olire ireiga nanyare gugosesenia olire ireiga nanyare gukolenda olire ireiga nanyare gukomenda chingoro mbalenga ali asenga batete komendo chingoro mbalenga ali asenga batete banyare abugima bwabo nyare goncholeria kabe yangikera ngo chinde gosaba bono indinde nyare gukobeka chingoro hayole chingoro cha Nyasaye chigotara korwa paka bwa senyomba yao inga Nyasaye ngo chigochenjare obugima bwao ningane tyo nyare bono gutwara kwegena bali mu karansa chinyomba cheino bali muri geretie murase bitanda bino bono nindagete to musikenya sa asogo saba kweli tukolya rero twensitia dokumba maiso homuyane no monchenu Nyasaye omotongi goronenje litangani nakobakira sobu ya bwao nakobakira sengenjo moligerelia oyo ligeretie FTV ga yeli tukolya rero namanyire nabwate ji challenge chinyinga sobu gimabwaye kulende ayenkwa mu manyete nyuma ataratoka nende naye kwa mocholire asobo koleli yobo naye kwa mocholire asekenyorokelia namotigiro momento chinguru namotigiro momento go semelia namotigira sole ikyagoro Nyasaye omanyete bintu byonsi homonene tiga anyare go sisinenda komende chinguru ekera twasebire aseli talia Yesu oyoro motori itu totebe amen emerobeli ni wayale turwasole no Bishop Samuel Momanyi kurwalisikese kanisa yege chini asabire ngomone nanyale ko basenia biyamano bali mu akagisimi cheino asinginjo yamasabo na ende ngonya ko igweto nyale wake simi ena yana yere 072656 4332 0726564332 olendwe na Nyasaye.